Bubadzi. Daichi. Nu e tamașebi. Çadı yara kuydu ya. Hadi çabuk. Çabuk. Çadı yıkabla. Bakıyla. Lequebi imalebi. Almania to troszkę na jajce zajmie. Przyjaźń na ziemi. Nie tryje się kuciska. Hai sadis. Mama, aber het moet doen heeft, dan maak je iets moet doen heeft, die? Bubadzi. Bubadzi. Chamodi, chamodi magi. Chamodi. Nare qofa. Dadi აქედან. მოდი უნდა გაჭამო, მოდი. Bubadzi. Good.